È neve. Guarda qua, bellissimo. Sta nevicando, è Natale! È Natale un mese di febbraio. Che bello! Se nevica si squaglia. Questo guardate, beh, però non si vede proprio niente, guardate là, guarda. Siamo rimasti bloccati, per cortesia veniteci a prendere. Veniteci a prendere! No, no, come gira la fama, scemo! Non ci sta neanche, No, no! Che se non è neve che si squaglia in Oh, terra. rimane il cango, proprio Ma come ci lasci. siamo. No, datene poco, figlio. Lui sta girando, sta girando, guardate qua. Ma che l'era quando si ghiaccio in terra una buona. Madonna, Papà, nevica. sta mandando più La sopra. ghiaccio, non va niente. Ecco qua. Ecco cosa magari ti muovi per vedere una gente come si muove. Chiamate il 100, 118 è l'autoambulanza. Chiamate il 118, se è qualcosa avete le prove. Quello si squaglia, non vede, no. Siamo 5 di noi. Ah, acqua, cazzo, Non si sciuli, va, non si sciuli. Mo ti faccio il ciungo. Ma quando non si ghiaccia non è pericoloso. Allora ti scendo, ti metto tu quale la macchina, ma senza finire la tavola. Ma se. Io faccio un No, io me ne scendo. Perché voglio un spacco, Un parco. C'è un parco, dai. Io me ne scendo. Ma non mica che Guarda là, va. Mamma mia. Oh, cane, però, ci sta pure un cagnolino. Guarda, chi non me lo trovo non tutto qua. Oddio, ma io in acqua, perché ci sta di sciù? No, no, tu faccio come fa meglio, quando troppo, Ah no, guarda no. Guarda che sto qua, magari è bianco. Ma allora non si può stare giù, pazziamo, esci. No,